Sanak saudaro kasadolahnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dia wakatu salam kaganti siria jo pinang ibaratkan rokok dan sagulung. Salam saujui dengan simpuah mak sabare bungka nampiawai naracu lurui main daun. Salam kepada wong kunini mama nang kadang basa de batua, kadang dia naik dia nak kamanakan basa de adai ke pusaku. Sanak pananga kasadolahnya, indak basibak je basis dia indak painggo je babate. Dari ujung lapeh kapangka di lingkung la sambah kasadolah. Bagilah kami dari grup Saluang Rabab itu nang nanda asing lain nang kababiola kini ko nang kabarabab adalah Chandra Sikumbang. Sedangkan jurumudi yang bos sendiri Chandra Rajo Intan akan mengatangahkan yaitu dendang lagu dendang pilkada. Moga-moga konten ini ada manfaatnya buat masyarakat luas pada umumnya. Tapi sebelum kami berdendang ke orang kadusana, nyampang kok kurang lama mani. Raci bawangnya nanta alui rono puce de kurang kuni. Kok tambah talambiak mata, maafkan kami tentang itu. Balah sabab dia itu. Lado dipaci derang dare, garam dipaci rang pasisi mak karam dia jauh di piaman. Bawang maha ripa maneh mak kami neninda ado dayu. Mako satentang salah silik sumbang jogawa mak. Kok talenggo adai sopan santun. Tuah pangulu kok nyata kirai martabat tuangku kok nyata lente. Lapehkan kami dalam sawu mak, sangkui sumangkui dalam batin. Salah nanindak basa ngaju pada Allah tu baiklah kami. Baiklah rusana penanggal sedolahnya jangan lama-lama dia iya. Ini kita dengarkan saja dendang tentang pilkada daerah untuk keseluruhan Indonesia. Pesan-pesan ini akan disampaikan oleh murid langsung dari sang maestro yaitu yang telah almarhum sang guru Pirin Asmara. Inilah beliau yang bernama Chandra Sikumbang. Ambo adalah Chandra Rajo Intan sebagai jurumudi atau cara orang kininya sebagai MC. Marilah sama kita dengarkan. Baiklah sanak pemirsa semuanya, inilah pesan-pesan yang kami sampaikan lewat Rabab Pesisir Selatan Asli, pesan tentang pilkada daerah. Tantangai anak tampan lima lunggo malang ditantangai anak tampan
latayat rusana dia tebuki abuan latayat otuane adiatebu pasan kami oka masalarakan pilihlah pemimpin onanta lawai supaya sanang badan basamu letai lang dusana kapangga ambil panjulu yang muda tolong pikiran mana malayo pikiran supaya rancak pilihan kita rusana kok gadang air tuene di dalam banda wakondo anyi kamu aru tarinya tari katlawitan kapa balai kasadonyo kini ko kamanampule pilkada daerah pikiran di masyarakat basamu-samu pilih pemimpin yang terbaik supaya jangan ada sasalan kita dadu sana Datanglah angin dari barat menonsong si Baradayo kabiklah nampak di gunungnya bukan di Sawi sayo Sumatera Barat di masa yo para pinsinan ngado elok didangan basamusa
Labek buahnya malah 50 labeknya di tepi jalan jelak wajelo sularonya. Mada olu masyarakat banyak bui. Sudah memilih lo ada sasalan kini ndak boleh lewat tua ikut tuenei. Galapuang malah di tepi banda badari jatuh sularonya jatuhnya ke dalam padi. Biar di kampung biar di daerah bayo iyo lama milih di produk ini boleh nak tanang panyudanya. Indopuro malayo palo banda tampak babangnya ladang padi aye gadang tolak watondo. Kini pilkada pemilihan gubernur malah di daerah. Sudah itu pemilihan bupati dusana jana lain juga. Obasamu sangamu kuwenei. Kok di jalo laikan malah sibilana, bajalo malah ari lakasanjo dibawa pulang kaduonyo. Bayo iyo lakini wadusana pilih pemimpin nan jujurnya jantani ayo ju badan kita orang kampung cuma ke kayu rempantoan diambil malah di tapi air supaya malah jatuh ke tapi koto badare jatuh kaduonyo kadusana lah kami bapasan bapandai-pandai lalu sana memilih jangan disawik kawan itu pulau nama nang kato hati kita supaya tanang panyudanyo detenei. Biar sulasi malah kampung agak tampak babangnya balai lamu. Biar di kabupaten, biar di pusat pilih pemimpinan jujur. Hanya dusana Baranang mandi malah di tapiannya elo dan 50 ke bawah jatuh sularonya. Ada pulau ke kawan intan awak sasakan. Nama naranca orang sabit naninyo lah satu pulau tuenei.
daki bukit nentarata menurun ke batu tiga lautan malah dikidanya pasankan jaintan malah ke urang namanya pilih pemimpinan jujurnya supaya sesalan koto tangan nampak babangnya balik lamu diletak ladang padi bukan orang memimpin dusana nan salah awak memilih wana nan salah lah sudah dosa salah diri otuenei ketalang malanan dan letoan sian jalai malah di padang tampak di kare di kawang tigo kadusana lah kami pasangkan bayo iyo lajo masyarakat supaya jana dosa salan kita dusana marah palang di tepi jalan pucuk pau jari badare di karik jatuh sularonya dari kini tolong pikiran bedo wanang kuswi indak salah ngasih sasalan tibo sudai kodet penei ananggala puanga mai dalam rimbo Manjaraja di tanah tawan nan simantang di bukit putri tolong manuangkan pesamu-samu bedo di pinggir koknya tang abang sulit waran tuangnya mak kaknya putri laut tuanei ramo-ramo tang
bangkaring imbuna marau kada ungkalang adipikian banawa samu elok dipilianan dia hati dusana batang mai lima puri orang bawa limpo odi odi dalam ringimbo ande tuanganai honde aduh setengah masyarakat manyawi namanya wi lah dipilih lo sasalan tibur tuene sulasianya di tanggal ladang ona badare jatuh ya mai sularonya ande tuanganai honde inok pikian sama seorang sama seorang siapa wananya kemamimpin kita rusana kampung akad Malaya Palawana Tawabang jalan Malawa simpang 3 dari pusat malah sampai ke daerah pemilihan pilkada daerah Nangangko tambang Malaya tapian tampak di lereng Balai Lamu mendaki urang siang hari dari kini rusana tolong pikian elo dicari lana baik saja supaya sanang dalam hati
Kalau badalia malah di tengah sawah, dikarik di kabang tigo, dibawa pulang sanjo-sanjo. Kalau dicalik nantala sudah, ala dipilih masyarakat sasalan tibo, sabalum memilih hendaknya pikiran pulau tenei. Tanjung Sabah kota di hulu, tampak rananya orang pasisir, tababang jalan muaru. Basabah-sabah awak dak olu, sabalun malah nangka dipilih, pikiran-pikiran lebih dak olu. Kok galau buang malah di dalam para, ambil kayu di tapi rimbo, diambil dibawa pulang. Jam bondong air, bondong dadak, kata kawan layo pulo, naknya pikiran di bangadan sama lah seorang kan badalia malah dalam rimbo, diambil malah kayu di ladang, dibawa pulang keduanya. Jangan mencalik tinggi sekolahnya, pengalamannya nampak lalu di badan kita, supaya sanang panyudangannya. Dipakai yuo malah pipata minang, nama pipata minang ada sopan santun dipakai yuo. Tak boleh sembarang kata awak saja bayo iyo mangkok jadi. Contohnya awak di daerah Minang Nangkok, bule air malah di Pambulu, bule kato yo mau pakan. Ndak putih do di awak seorang sajo, basamu-samu mangkok jadi. Di Palegan ujang yo pangka dilian malah mudik yo ilia jam putih di awak seorang bayo iyo mangkok menjadi basamu malah mawak bayo. Cari pemimpin yang jujurnya, jangan sembarang pilih saja. Kalau awak sembarang pilih saja, jam bondong air bondong dadak, kama kawan awak kasinan lah sudah sasalan tibo. Contohnya daerah Minangkabau, tahu dia yang dengan yang tahu menurun malah yo manaki. Tahu narantiang kaman cucu di mana tatapnya mana, kok salah tatapnya salah. Zaman nuri awan apa sudah menuri kanda awak saja kato basangamu lalu sana
mangkoknya sudah Balawatang si baringin rawanya malah di padang tampak jatuh badare sularonya. Aduh sana carilah na jujur pamimpin kawan ke masyarakat supaya bayo kita basa. Ojan pigago malah di padang tempat diambil malah di hari sanyo dibawa pulang keduanya. Ojan dicalik titel jo pangkat pengalamannya malah nampak lalu di masyarakat kita supaya dapat bayu. Biar toko masyarakat, toko malah di daerah, tapi kok indah bayo kesan seyu panyudannya. Kama kita kabatenggang kok indah bule air di pambulu, kok ndak bule kato jomo pakat lajale kusui ndak kasalase. Cuba calik banang di kaki ayam, kok ndak tanang menyalasekan lajale sanse jadi angin. Kalau awak malaka memilih layukkan pandang nan jauh, tukikkan pandang nan nampi, wayo kita badu sana masyarakat malah wayo. Cari pemimpin malah nan terbaik, baitu kato malah pipata minang. Dadi ayat malah doyo kok lai pandai sama pandai salah seduya akhiran. Tapi kok indah sama pandai di duya susah akhirat sangan di Bali malah kain pulakat, di Bali anak orang pasisi, di Kambang ado manjuannya. Pasan kami malah ke masyarakat, hati-hatilah dusana memilih supaya sasaran. Oh indah lah ado depenei. Lantiangkan watu pabelokkan di muaro kasih badare. Barang suatu rusana kita elokkan supaya memilihnya salah. Cuma
Cuma kepandan malah deletoan, kok nyampang malah di tanah sawah badare jatuh sularonyo. Cuma karena muda-muda ya intan nang kami pikian ko adona lain menggoda katoinyo layo pulo